ntxim qab tiag li os lawm. Tab tom zoo zoo, nws tab tom zoo zoo hau noj na yom. Yog kawg. Qhi hwv lawm. Ntxim qab tiag tiag, cov no yog zaub yub yeeb na cov no na. Cov no yog qos, cov no me nyuam qos tsw ha cov no. Puas yog ne? Yog qos dab tsi os cov no na? Neeg coob tiag tiag li na, lub tab laj no na. Nyuam qhuav pom kev tam sim no xwb. Kaj ntug pom kev kiag tam sim no xwb. Nej tuaj thiab sav, peb xav tias ntshe peb thiaj li cuab ntxov xwb no, nej cuab ntxov kawg thiab yog. Tsis li, yog kawg, peb muaj hmoo kawg lauj. Yog kawg. Yog mas. Lawv cov fawm kib os ntxim qab tiag lawm, fawm kib na. Xim dai pom. Kuv xis xis lawv cov fawm kib pem no lawv kib txawv cov nram Vias thiab. Yog kawg. Ua tes thiab qhov ncauj los tso li. Nyob ntawm yus yuav. Lawv muaj ib taig ntawd 2000 os, los 1000 na. Ib taig me me ntawd yog 2000 na. Au 10,000. Muaj qhob noom muaj txhij muaj txhua li lauj. Muaj mi hom, muaj mi hom npua uas. Mi npua, qhov mi. Ib qho kaum, nyob ntawm yus yuav ib taig no 2000, ces yuav tsib taig ces tau, ces yuav 5000 ces tau tsib taig. Kuv twb yuav, kuv yuav 10,000 ces peb peb noj mas. Los. Fawm kib yuav 10,000. Sab mas nws kuj qab txawv cov ntawd. Sab dhau. Nws sab sab nws los tsis tau. Qhov yog xaij hom npua na, cov xaij qhov dai pom. Deb yus tab laj nws mi lais. Yuav qhob noom lawm cov no na. Fawm kauv tib si. Kaj ntug lawm, pas tas peb tuaj mas tsis pom kev ne, thaij tsis laib ne. Pab ntawd luaj twg tas os? Cov no yog dab tsi, tsis paub li lauj. Muaj riam muaj txuas tib si lawm, lub tab laj no tab laj Hmoob no na. Pob tsawb tuaj xav yuav mus tuav kua txob noj dhau thiab. Khoom tham mab xaj tiag tiag tsis muaj khe mis os cov no na. Cov ntawm no yog lawv cov lab qhov poob na. Qhov poob ntxim qab tshaj li, cov qhov poob xeev khuam no. No yog lawv kib nqe nqaij. Yog lom zem lauj, tab laj no neeg mas coob tshaj plaws lawm. Cov no yog pob tsawb tham mas xaj koj coj mus hau tuav mus txob no mas noj los yeej tau na, koj noj ntsws ub ntsws no na. Lawv cov lub xib mas ntxim qab tshaj. Ces kav tsij noj mas yog ntawd na. Pheej koj ntxim qab kawg lawv kib na. Pab me hluas nkauj Hmoob Meskas no, qhov ncauj nyees nyoos nyees nyoos lawm xwb noj dab tsi ne? Ua tus tswv pem ntxim qab dua. Zoo mas, ib yam mas. Tus ntxhais hluas nkauj pem cov kuv ntsia ntxim qab kawg a. Nej puas xav noj qhob poob na? Lawv qhob poob ntawd ntxim qab lawm. Los, wb peb mus noj pem. Puas yog? Ua nab vam thiab, nab vam thiab. Lawv cov nab vam ntxim qab tshaj thiab lawm, lawv cov nab vam na. Ntxim qab tiag tiag li na lawv cov nab vam no. Pom dab tsi los nqhis tas li lawm, cov khoom no khoom tham mas xaj tiag tiag. Tej nab vam no los lawv ua pem toj siab no ces qab laj laj siab, qab ntshiab si, qab laj siab tshaj li na. Ntxim qab tiag li lawm. Ntxim qab tshaj li lawm cov nab vam no. Ntxim qab tiag tiag, tus niam tais no cov qos tsw ha na. Ib pliag peb noj qhob poob tag yuav mus tsev rau mam los yuav. Koj nyob qhov twg tuaj niam tais? Nyob ze no los. Nej mas sawv ntxov tuaj muag tshaj plaws li os, nej nquag tiag li os. Los, tsis yog, kuv nyob nram Vias tuaj xwb os. Hmoob Hawj os. Muaj ib hwj suab thaj thiab puas yog? Pes tsawg na? Ntxim qab kawg na, hwj suab thaj na. Tsis muaj hau kaw ua no xwb puas ntxim yuav nchuav ne yom? Rau qhov peb tseem mus ua si ob peb qho tsam pliag ces nws qaij nws nchuav no xwb os. Ib pliag no kuv mam los yuav qos. Cov qos no mas ntxim qab tshaj plaws lawm, hau thiaj zaub noj los yeej qab na cov qos no na. Thaum peb tseem yau mas cov laus hau cov qos no, txom txom nyem ces tsis muaj nqaij hau ces hau cov qos no xyaw zaub ntsuab xwb mas noj qab tshaj plaws, noj nco ntsoov los txog niaj hnub no li na. Ua li os, ib pliag mam los pab koj yuav na. Cas cov qhiav no los yuav ntxim qab luaj thiab lauj. Cov qhiav no ib lus li cas? Ib lus 2000 los? Xav yuav kawg tiag, tos tib pliag no peb noj qhob poob tag peb mam los yuav. Ntxim qab tiag tiag lawm, lawv muaj pheej yig kawg nkaus li thiab na. Yog mas pheej yig tiag tiag os. Nej nyob qhov twg tuaj muag na? Hauv zos no los? Pab no mas los noj fawm kib thiab los noj qhob poob mas ntxim qab tas tas, thaij tais qhob poob tig so. Ua qhob poob toj siab ntxim qab mus no ntag. qab tiag tiag. Leej twg tsis tau tuaj noj mas khuv xim lawm. Sawv ntxov ntxov no xwb los neeg yeej tuaj noj fawm noj qhov poob cuag tsi li no ntag las. Ua cas koj txog koj na? Yus mus lob yus lawm puas yog? Qab tiag tiag li na. Tam sim no peb noj qhov poob ntsim thiab lawv cov kua yeej lawv mus ntsim tsawv no yog fawm kib na. Peb los noj. Lawv tej zaub no mas mos li mos xwb lawv cov zaub no. Poj qab hluas nkauj Hmoob Amelikas, poj qab. Koj saib ntxim qab tshaj na, saib. Hnub nej mus txog tsev nej mam saib kuv cov video no ces nej mam nqos qaub ncaug tid na. Ntxim qab tiag tiag.